Iyo, nan sakik tu. Ayo, mano maningga tu? Oh, iyo, maningga. Makan ajo dulu. Makan ajo dulu, Jo. Cakik, Jo. Mungkin ingin nyo apak kan, pas salam apak nangih nyo. Makan ajo lo, makan. Oh, sedih kalau dicarito, sedih lo. Nyo nangih je, je. Oh, iyo, ndak diurus anak, eh. Situ aja, Nak. Ya, kami mota siko tanu je, Ja. Halo. Anak padusinyo kan ado. Iya. Anak-anak padusi itu ni ndak mau induak e ko. Kan lucu. Nyo tingga samo anak laki. Iyo, nyo tingga samo anak laki. Aturannyo walaupun baa lai dabehnyo lo jo minantu itu, baik kan? Jadi, baka baa awak baanak padusi lah. Maka maafin awak. Iya. Apa, Nak? Pak Pari main sekolah. Hah? Pak Pari pisek, pice. Ko lah 30 tahun ado sebut. Oh, yang ado, Pak. Eh, inyo lo lagi saya nomor. Iya. Iyo. Telepon tadi, ini tu. Siapo nelepon suruah datang tu, ceko. Siram. Tadi kan kau masuk kamari, kan? Ah, apa lah? Iya. Apa, Zem? Apa, Dek? So, iko abang di PC, apa kena abang angkek? Kamari bang nonton. Abang di PC tu mah, apa kena abang angkek? Inyo PC mainnya, ambo sedang buat video. Oh, video. Iya. Oh, siaran langsung. Ndak, videonyo ndak siaran langsung. Ah, kok mirip Mas Solo ko mah. Sia lah. Bang Pari. Pak Pari. Video call lah, eh. Nak video call, eh, dah? Video call, video call, biar nampak, eh. WA dah, mah. Udah, enggak di WA. Ah, wah. Ah, kita kenal abang dek tu. Eh, pakiah. Pakiah. Di mana, Indo? Eh, sibuk nanak. Dia anak, anak. Sekalian deh kami deh. Iyo. Di mana ini, kau? Hei. Ndak, angek. Puncak Kawah. Eh, buat acara panjang ini, ya? Basaluang anak. Ya, ya, artis ni. Tamunya dari Perancis. Tamu apak tadi dari Perancis, Jerman. Jadi terkenal dan dia nak. Oh, apa, oh, usaha di siko orang. Eh, Tono, Tono. Tono, Bang. Eh, buludu nan cak tu nan tu. Buludu nan cak. Oh, di Sia Bang Arianyo? Songkok tu buludu nan cak. Di kadai. Di jalan. Rumah kadai. Oh, lain lo kadai. Ndak, di tinggal dulu. Hah? Sinan sakali. Jadi nan siko ko awak rumah sana muai. Oh, siram, siram. Siram. Siram di muko mah. Berarti awak siko sendiri. Mambo sabalah. Ya. Oh, rumah si Biong sabalah. Dikontrak urang. Kontrak urang tu awak numpang-numpang aja leh. Pulang sabanta kan. Hah? Ha. Si Au ado lo mah kontrak balakang tu? Di balakang tu. Wah. Ha. Eh. Pak. Nadri. Lima, Kak. Wah, syuting. Cari lah pitih tu. Jadi, kita nak saleh je syuting. Inyo diundang di urang Malaysia. Eh, kami kumpul siko, ah. Ha, ha, ha. Ha. Oh, iyo ado tamu, yo. Iyo ado tamu. Ado tamu. Banyak tamu, yo. Yo tamu dari Jerman, kan, kok? Iyo, dari Jerman, Amerika, Malaysia paling banyak, Malaysia. Iyo. Lah, Bang, salamaik lah tamu Bang tu, lo. Salamaik lah, lo, Supiak tu. Medan lah, ta? Hah? Ah, ini ko? Iyo. Bang. Apa, Bang? Ajak Medan, Bang. Ayo, kau balik ni. Apa? Oh, iyo, di anu, di Piniak. Barangkek ka ma? Iyo lah. Barangkek ka ma? Medan, nah. Ndak, ndeh kampuang. Kan ado urang. Padang Tongga. Padang Tongga. Padang Tongga. Ndak bisa dapek telepon dah. Di Padang Tongga, nan jago amak kini ko tangah muni. Balimo. Oh, etek baru ah. Etek baru ah. Oh, lah bisa bang kateh? Lah. Lah. Oh, Silen. Oh. Sia? Silen. Oh, di kampuang dah, Len? Silen apo? Silen, bini, sia laki namo si? Iyo. Ini si Amat. Telepon apo? Dia, dia. Eh, mati lah tu dia. Mana tu dia? Iya. Buat video, tahu banyak yang follow ya kan? Iya. Followernya mak naik. Gaji lah, gaji. Ka Medan wak sasakali bagabuang wak. Ini kah? Jadi? Jadi? Iya, bisa. Telepon yang lu dia ini kan. Entah kok di jalan, entah. Ayo jalan ni sore tadi. Nah, ni, ni saji. Aktif ni nak, ya? Bu. Ada telepon. Saji, ya? Sampai ayam kadang-kadang, Pak, gampang-gampang susah. Lah mati urang, hendaknyo tagak sorang. Kalau dakek anu, dakek meja makan, dakek dapua tu dapek. Ah, dapek. Iyo. Oh, lah mana tu? Dapek sinyal rumah. Sinyal apa ya? Pak Epen nanti ya kalau sati tu nyo. Nyo ni bukan. Enak tau deh. Ayo telepon deh. Nah, dia nomornya deh. Desi. Tiba balik lo entah. Desi apa tadi nom? Entah, ada nampak di mana. Nyo lah ya, nyo ambo pi mendang. Nomor Pak Epen lah ko. Siapo kecek Bang Pari mangaleh baju di sinan tu? Si Nai, cek. Bang Nai tu tadi. Nyo malek tadi. Nyo malek tadi. Bang Nai tu, Nai. Ha. Ayo, dakek ni. Ada dakek ni rumah lamo lah. Nak rumah Nai. Iyo, rumah Manduang yang kami di tu. Kilo 7. Oh, nyo di kilo 7. Assalamualaikum. Ma abang lo. Ma abang lo. Oi, oi, sampai salam adiak bang tadi lo. Kenal bang di urang ko, ah? Kenal bang lo. Di ma kenal bang? Hah? Kau Pak siapa? Pak Kidir. Pak Kidir. Tadi cak apa nama? Nyo foto indah di Pariaman. Di kampuang ini dari mana? Foto ndak? Kenang-kenang. Oh, iya. Mande baru. Iya. Aceh nak jago mande baru, cek. Ha. Cut. Kalau kaos kaki nak. Ha. Tempat rumah Allah. Tono tanyo ko, di ma nyo mande baru tu. Baca dulu, buka PC-nya. Siapa itu? Iyo tu. Usaha ko tapi alah, baa caro kenal ko. Buka PC-nya. Awak lah, ko caliak dalam foto yang baru. Hah? Siapa tu? Tambahan baa caro tu? Ya? Bang Ono pernah ke cerita? Oh, yo no. Oh. Yo no. Yang mana namanya? Yo, lah itu. Salam. Alhamdulillah. Ko si Ono nelpon lo, ah. Sakali basobok, Bang. Ono, Ono, mari Ono nelpon lo, ha. Napa, Nak? Iyo, tapi si Nuan baliak. Kok galak kali? Apa, Dek? Apa, Dek? Hah? 82. Keluar, keluar, keluar. 6466. 4531. Eh, kemana, Dek? Bawa ni tu. PC ibu punya benar. Apa? Masalahnya ibu makan apa, apa, Mak? Siapa duduk, Mai? Pasti Bang Wak pesta. Jadi, gabung sini semua, ha? Iya. Oh, sampai siram. Nah. Hah? Hari kini. Gimana ni? Alhamdulillah. Gimana? Iyo, tu tampek Ipa, ya. Tapi urang tu tahlilan. Tampek Ipa. Masih. Tampek Ipa yang kan, ajak jadi baliak dia. Iyo. Rumah, Pak. Ini, iyo, bisuak sinuan kini, Pak. Aku kenal, Pak. Iyo. Iyo. Kenal, Pak. Eh, siapa ata yang samo si Acil? Hah? Yang samo si Acil tadi. Dek kecil ni dah. Siapa? Iya. Adik aku, adik aku. Ah, kenapa, Mam? Kenapa, Mam? Kamu Sita yang Ah, iya, iya. Ah, iya. Mungkin tadi kan dibilang, cuma ini keliling. Tinggal tempat safety. Ini ada lagi tiga lagi, tapi nggak sempat, tapi mau batal ya. Dah bagian, no. Oh, banyak gila kan? Iya. Si O nan tinggal. Si O tinggal kan? Salam. Saya kawan deh. Iya. Misi. Kok Kak? Bang, video call. Halo, Bang. Bang, ajan Bang tahu. Hah? Halo. Ajan Bang tahu. Neh. Ah, kau tahu ini, nah. Tempe, no. Ini sini. Ini Dan saya sorang kan. Kalau kami, kalau Lai makan, eh, Kak? Lai makan, eh? Apa, aduh. Iya. Jadi diundang di grup kasadolahnyo. Apa yang dia pun? Yang di Nomor Pak Ujang ada kan? Ndak ada nomor. Ada lah. Ndak. Siapa nomor? Ada. Eh, bukan Sita, tu lah makan. Ah, kau yang nonton dah? Oh, menantu. Iya lah makan. Duduak, Ndeh. Terus dah. Siko duduak, Ndeh. Duduak, Ndeh. Ni andehku dari Medan. Andehku. Hai. Sia tu? Lah rumah sia ko? Ndak. Oh, buat video. Ini di Malaysia. Malaysia aja. Iya. Oh, patang kita lah. Dulu boleh, Pak. Jaja agak pulang jo Ajo apo. Jadi pulang mah artinyo. Iya. Adiak Ajo lagi berjuang tu ah. Kini ko mak baa caro lai lah tu ah. Pi Pakanbaru dah tigo je. Tapi apak ka pulang, bilo tanggal bara pulang ni? Tanggal 26 mungkin, ya. Tanggal 26. Pak Pambo kan? Iya. Iyo, singgah aja siko sudah tu. Waktu tu sampai Solo lamo kan? Ambo kan, Ajo masih sampai Olo, caknyo. Waktu amak alun bayi amak tu. Iyo. Di siko ado 10 hari tu. Hah? Siapa yang lihat apa? Ndak. Yo. Yo. Oi. Tu. Tu. Mau. Siapa yang kerja nonton deh? Ah. Tak selama kirim. Makanannya kan nyo lem bungkus. Hah? Dia kasir. Kasir in lah.